Biasanya, niniak mamak dari kedua belah pihak, baik yang datang maupun yang menanti, akan mengawali suatu perbincangan yang berujung pada kemufakatan. Ekspresi budaya ini merupakan implementasi dari Pancasila sebagaimana dasar ideologi bangsa Indonesia. Video ini dibuat untuk mendinginkan situasi dan mengingatkan kembali tentang pentingnya kita melestarikan kebudayaan kita Minangkabau yang di dalamnya telah tertanam nilai-nilai luhur Pancasila. Ini baru sebagian kecil dari penerapan nilai Pancasila terhadap adat di Minangkabau. Sebab lain lubuak, lain pulo ikannyo. Semoga bermanfaat. Tontonlah sampai sudah dan selamat menyaksikan. Sungguahpun ka Sutan surang tampek ambo mawalikan buah parsambahan. Mak bak karapatanlah angku nan tuo-tuo, pucuak bulek jurek tunggang nan badeta panjang bakatuak bayangan isi dalam kulik. Panjangnyo tak dapek diukua, lebanyo tak dapek dibidai. Nan salilik lingkaran kaniang, ikek santuang di kupalo, tiok katuak baundang-undang, tiok liku aka manjala, dalam karuik budi marangkak, tabuak dipaham tiok lipek. Lebanyo ka pandindiang kampuang, ka pandukuang anak kamanakan, namparan di rumah tanggo, ka parawok gonjong nan ampek, sariat waris mandirikan. Nan di lingkuang cupak adat, tampek bataduah kaujanan, buliah balinduang kapanasan. Salam takzim dari ambo nan tarhadap kapado Sutan parhubungan silaturahim. Mangkoknyo ambo iringi dengan sambah sujud ka wajah nan amat mulie, ka pangulu nan amat basa. Urang tuo nan gadang basa batuah, nan duduak di janjang tanggo adat. Kiramat sabab jo sifat, sidiak tabalie jo amanah. Bijaksano samparono paham, biyo pari samparono hukum, nan mamacik hukum nan duo. Hukum syarak batolan kitab, hukum adat batolan tambo. Hukum syarak sariat mulie nan turun daripado Allah, ditarimo daripado Nabi. Wajib, sunat, halal dan haram, asah bata dengan mukaruah, lagi mambao ka basuko sarato mambari patunjuak. Mangkok manyambahkan sambah pulo, malah ambo di ateh duo tigo palakaro, ampek dan limo martabat, yakni martabat sambah nan ampek. Nan partamo sambah, nan kaduo simpuah, nan katigo manyusun jari, nan sapuluah, nan kaampek manakuakan kapalo karibaan pangulu. Adapun pangulu itu buliah dilimpah kamurahan dari Sultan Iskandar Mudo, jauah nan bardaulat, ampia nan barsuatu, datang manjalang nagari ko. Seperti alam payuang panji, marawa basa, mambukakkan pintu kabaikan, manutup pintu kajahatan. Mangkok di ateh-ateh mangkuto, di bawah tirai tabantang, rajo nan bardaulat, pangulu nan sandiko. Ibarat kayu gadang di tangah koto, tampek bataduah kaujanan, buliah balinduang kapanasan. Naiak dari janjang, turun dari tanggo, lagi jo hari bijaksano, manih muluik bakato-kato, sarato nan mamegang cupak timbangan jo limbago.